Sorry guys, yay technology yanibetha straight. Nevertheless, sizawuqhubeka nesi story. Yo, hayi Nkosi yam. Right, andizocofa nto ke guys, ndizayishiya net so because ndicofile apha kwangena umntu endiqonda uba naye ebengayazi kwale nto kuthethwa ngayo apha. So andiyazi uba sizawunza njani, but ke masiqhubeni. So ndithi ke uDr Mbokazi ke guys wayebila ebile emthandazweni ngam lo mfana. Nje nditsho amapolisa wayengawazi noba yinto kwenzani. Amapolisa kwawona ayemrespektha. Abantu ke bayacebisa ke uba why ungayokwenza into kuthiwa yintoni laa nto, protection order, loo nto iyiyo. But sana kwakukudlala ngexesha into endadidila nayo kabhuti Mayeza. Ubhuti Mayeza ke into ayenzileyo ndaqonda uba yho, kuthiwa apha mandihambe kwakule Durban. Ndiqonda hayi man, ndandizele le nto eDurban ndiphinde ndipakishiswe mna ngumntu oyindoda, sifike njani apha? But ke all in all ke guys, kwakucaba kuye kuba kuninzi. Ubhuti Mayeza ke kule nto yakhe wayedla ngovula umlomo ke athethe izinto. Njengoba nditsho wayekwazi undixelela into yoba bendizile apha kwakho libele kulala nje ndizokudubula kuphele ngawe, ayinagama kodwa uba ndidutyulelwa ntoni. So uThixo ke wayemtyhila ezithetha ezi zinto ke ngokwakhe ngomlomo wakhe, while uDr Mbokazi naye ezibona ezi zinto azibonayo kweli cala lakhe. Ndingumntana ke ngoku mna ekwakufuneka ndithathwe ke ngoku ndisiwe phaa enkonzweni. Yambona uThixo unjani, undidontsela back kulaa Zayoni ndithi wayendiqale kuyo ukubona kwam izinto zoba ikhona i-relationship ethile noThixo, as much as uba ndandingayazi uba yintoni loo relationship at that time. So uThixo unditsale wandibuyisela back ke kulaa Zayoni. Xa ndifika ke eZayoni, heyi, abaprofeti badwanguze baseZayoni bazithethe ke izinto, kudwanguze kuthethwa ngam. And ke ngoku kwakuthethwa izinto endingazaziyo apha. Bonke ke bayazibona ezi zinto, including ke lesi story sakabhuti Mayeza loo ndithetha ngayo. Lidlule ke guys ke ibali apho. So into endilibele ukunibalisela yona, kulaa moto yam yayibotyokile lo bhuti Mayeza wayendidibene ndiqhuba yona. Into awayenzayo ubhuti Mayeza waofarisha into yoba utata kusaserayithi ke ngoku. Wa-ofarisha into yoba xa ucaba le moto ayizolungiseka yonke laa nto, ucela sivele utatakhe ebethenge imoto uyahluleka ubhatala i-installment yayo. So ucela ndithi take over laa moto, ndithathe le mna bendiyiqhuba ibotyokileyo ayinike utatakhe. Yayinto entle ke leyo ke guys, lo partner owe-2 months 3 months ofuna ukulantuza. Sorry, nanku umntu esenda phaa ndiyaphazamiseka. So lo partner othi ke no, thatha le katatam imoto njalo njalo and take over i-installment. So I did that ke guys, I took over i-installment sakatatakhe kanti ndiyozifaka komnye umgeba. Yho, impilo guys. So into eyenzekileyo ke kokuthi take over kwam ke apha, so ngeli xesha ke ndifuna uphuma apha, ndizayithini le nto yale moto. Lo mfana ndibangathi ke ngoku masiphinde sibuyele back kwidili, utatakho athathe imoto yakhe but ndandisendiziva uba ndiyaphuma mose apha. So njema ecaleni uDr Mbokazi undimele into yoba ndiyakucela undibiza Yoli ke, Yoli ndiyakucela, no undibiza Yolisa. Yolisa ndiyakucela mntanam, pakisha uhambe eDurban, uzawufela apha. Xa kutsho umthandazo uthi ubani uSiphokazi mawabo iyo iyeza likaMayeza, hayi lali-strong. Yewena kwakungadlalwa phana, kwakungadlalwa. Jonga, umntu othi iyeza likho okanye iyeza lisebenzi okanye akho magqwirha, mntakwethu awukakaphili. Izibuza phaa kum, iza phaa kum, ndikubalisele ngobomi bamayeza, ndikubalisele ngobomi bamagqwirha, ndikubalisele ngobomi bamadimoni. Ndizazi zonke ezaa zinto, ndidlulile phaa kwezaa zinto. Yes. So ungazucinga uba zizinto ezingekho mntakwethu, yithi qwa. So into endifuna ukunifundisa yona ke kule nto ndithetha ngayo, yiba ngathi idolo lakho yanyathela ngalo awudlali because kubhiza phaa phandle. Abantu baxakekile guys. Baxakekile abantu, bapheka abanye abantu bayabophula, babapheka nangamayeza, ngapha ngamadimoni, bebutyobo nje, kubhiza phaa phandle. So ndiyanifundisa ke ezi zinto into yoba umthandazo wona sanuwuyeka noba kuyintoni na, thandaza. So wava amandla yaphela. Uyabona ngoku zasikhula sasingathandazi le nto inintsi siyithandazayo namhlanje. Le mithandazo sifuna ude kucaba kuzawugqabhuka irufu sithandaza. iBhayibhile yasifundisa umthandazo oyi-1, bawowethu osemazulwini, maliphathwe ngobungcwele igama lakho. Andizoqhubeka ke because niyayazi ile ntuzana. Sorry, ndiyaphazamiseka kodwa ndizawuqhubeka, ndizayigqiba le nto ndifuna uyithetha.
Yeah, so ndithi ke so ungafuni ukuthandaza into eninzi phambi kobuso bukaThixo. UThixo uyayazi inhliziyo yakho, uyakwazi uva njani, uyayazi iposition okuyo. Ayikuba ke uThixo ukhona but kuzoko naye elungisa into because ekugqibeleni kugqibela uThixo kuzo zonke ke ezi zinto. So ndisabuyela back ke, so ningamlibali ke xa kuphela amandla ubawo wethu osemazulwini, maliphathwe kungcwele igama lakho. Ngumthandazo ke mna ke umakhulu wam awandikhulisa ngawo lowo. Xa kuphela amandla ke andibe ndikhangela la mithandazo mininzi mide, ndivele ndiqonde ke kulowa okanye ndithathe ngokukhala. UThixo uyayiva ke neenyembezi xa kuqonda uba amazwi asephelile emlonyeni. Wakhala nje mntakwethu, uThixo uthe qwa umamele, akhange angamameli. It's just that ngelinye ixesha ke kukhona lelungiswayo, funeka ungene kuzo ezaa zinto. Namhlanje kwiposition endihleli kuyo I fully understand why uThixo wayethule at that time endiyeka ndingene kwezi zinto, but ndandinga-understandi at that time. Kulapho apho siyakhona siyapho ke bandazi. Ndiyambona uZamabhele kunjalo mntasekhaya. Yes, so ngelaa xesha ke ndandingena kwezi zinto ndithi mna uThixo wayelungisa into, but at the time xa zisenzeka ezi zinto soze ukholwe uba kukhona into elungiswayo. Masidluleni ke apho. Into eyenzekayo ke ngoku, uDr Mbokazi, Dr Bule Mbokazi undimele uthi mntanam ndikuqhelile ukuthandaza, ndikuqhelile yeyi, but ayizolunga le, pakisha uhambe. Ndiqonda hayibo, serious ngolu hlobo nale nto ndithe ndinenkani ndisapholile. Ndiyabona kodwa kona uba yeyi ziyabuya, qha ndisanyamezele. Akunamsebenzi ke. Into ndixakene nale moto ecaleni yakowabo uba ndizayithini na. So into endayenzayo ke kokuxakwa kwam, I remember ndathatha imoto le ndithengelwe ngulo mfo. Akandithengelanga imoto katata ke, so sayenza exchange phaa kwathatha leya yam yayibokoboko. Ndathatha ke nake le intsha, leyo moto leyo yayintoni, i-Icon isafika. Ndanemoto efresh guys, ndaphuma ezikolokolweni. Yayi-excita ke ngelaa xesha singekanothisi uba kusezawuhanjwa apha. So into eyenzekileyo ke ndaqhuba ke, kukhona enye itshomi yam ke yaphana eDurban engazange iye Cape Town, so waye-excited efuna ukuyobona iCape Town. Ndandiziqhele ke nakuzidrayivela ndedwa from Durban to Cape Town or from Durban to Cape Town. Ndinguzulane mos, nditshilo mna uba imoto ndiyayithanda, ndiyithanda nje imoto, andonqeni ukudrayiva. So 18 hours bam bokusuka eDurban yotsho eCape Town ndibaqhelile, ndandibaqhelile ndihambe ndedwa futhi ndide ndiyofika. So this other day ke lo mntana athi ke ndicela uhamba nawe, naye ke andizombiza ngegama because kusekuninzi okulandela loo nto heyi umhlaba. Yho, impilo guys. Ndihambe ke nalo mntana, so sifike ke Cape Town. Nyhani ke kube mnandi Cape Town, sigqibele into besizoyenza. Ndithe ke xa ndigodukayo, xa sigodukayo, so ndandingumntu ke othi xa edrayiva ndidrayive as early as abo 2-3 o'clock ekuseni, while iimoto zisathe cwaka. Ndandifuna ilanga lindibethele sendi-halfway kule ndlela ndiyihambayo. So sihambile ke nalo mntana, ndiyabuyela kubhuti Mayeza. So iyadibana le nto ihamba yonke. So ndithe ndisadrayiva ke apha nalo mntana ndihamba naye. Ye guys, ndiyadrayiva ke, ndiva i-accident esendizifumene ×2 already. Ndiyadrayiva ndizimisele, ndithe kuni ndandisithanda mos ispeed. Ndiyaqhuba ke phaa ngo-160, yabhabha imoto, indlela ithule kuthe cwaka, akho nix kuthe cwaka. Ndithe kusenjalo xa ndithi hayi mani, kwaza i-animal encinci, andiyazi ke bayintoni igama layo, yezingabaleki i-animal isiza emotweni. Mind ke imoto ayibaleki, isisichenene ngelaa xesha. So ndiqonda uba ndingafaka ii-brakes apha ndizayolala nayo le moto, mandingafaki ii-brakes. Sorry guys, mandingafaki ke ii-brakes, mandimane ndisuke kweli cala ndihamba kulo ndiyohamba kwelaa cala. Elaa xesha ke andikakazazi ezi zinto zobona ii-animals ebusuku uba kuthiwa ke cima izibane, ndandingayazi loo nto at the time. So umntu ongayaziyo loo nto kuthiwa ke xa ubona i-animal ebusuku ubozicima izibane. So ndiphezu kokunifundisa kanti ubomi obu andithini, abantu abanye benu ubomi obu anibazi, so ndizanifundisa ubomi ke ngoku mna. Cima izibane, i-animal izawusuka. Mna ke zange ndandingayazi loo nto. Ndasuka ke ngoku mna endleleni ndayodrayiva kweli cala lingapha. Nantsi le nto seyifikile, ayibaleki, isisichenene kwakhona iza kule moto. Xa ndiqala uphinda ndiyazama ndiyasuka futhi ndibuyela kuleli cala, hayi ke imoto caba yoyisakala because kaloku yimoto ebalekayo le, and ndiyoyika ufaka ii-brakes because ndiyoyika uba le moto izawumpringa bakhe ndafaka ii-brakes kuba yayibaleka. Kule moto ke ndandimthanda ke uBenjamin Dube, ndicula ke le ngoma ithi kubo bonke ooThixo akekho njengawe. Sorry guys,
andizimiselanga kulila, but yeyi kuninzi. Yampringa imoto guys, yanikezela ndizamile ke uyicontrola le moto. No miss, sorry sis, it is well khona, but it's just that ezinye izinto yeyi azinyamezeleki. Sorry guys, ngicela iminute, andizoyishiya le nto ndiyithethayo, ndizayigqiba, ndifane ndalila. Yazi ndifane ndalila, ndizayigqiba le nto ndiyithethayo. Zamabhele healing, ndase ihamba, andibonanga seyizimele i-comment yakho. Omnye uthi ingxaki kumntu omhle kangaka. Bethunana kwakulungiswa into. Usiphokazi sela amanzi please. No usiphokazi sithandwa sam ndi right. Andizova ngosathana, ndadlula mna kumamelo sathana, ndadlula kudala apho. Ngamaqhinga wakhe la abe efuna uba ndibe ndilila ngoku, ndizawulila ndiphinde ndithathise. Akho nix. So ndithi ke guys yampringa ke imoto, ndixoleleni ke namehlo abomvu sizawuqhuba okutsalayo. Ekumpringeni kwayo imoto, if yayiwele le moto kwelicala ndandihamba kakulo ku left mose kwelicala, kwakuneliwa ke kwelicala yayizawela kulo la moto. Sasizawutshona phana ke singabonwa mntu. Yampringa le moto yasuka yayowela kwelinye icala ngaku right. Xa iwela ngaku right kwakukhona umfulo othile kwelicala la ku right, but isimanga yampringa la moto yayowela ngapha kwa yayowela le moto ngapha kwalamlambo. Le ngoma ithi kubo bonke oThixo akekho onjengawe. Yeah. Ndinikeni iminute, andizoyeka uthetha, ndizawuqhubeka ndithethe. Oh, ndiyakubona Zamabhele. Yes Lord. Guys, njema ibhamba le moto itsibe lamlambo ndithetha ngawo. Usiphokazi uyabathwala abakhe Thixo. Mntase, yes, hayi undithwele nam. Ndiyabona unwabi uthini sulela mntase, God has been good to you. Uyayazi ba andisaliliswa nazintlungu more than ba ndililiswa kukumazi uThixo ba kanti uyamthwala umntu wakhe. Ngoba uzoke neplan enkulu. Uyabona uJeremiah xa ethetha ngokuthi hey mandivele ndiyifunde because ndifuna uyikhupha injalo. Uba nomnye ubhalile sulila mntase, God has been good. Hayi guys, andisaliliswa zintlungu ngoku, ndililiswa kukubona into ba uThixo le ndawo wayendisa kuyo ndiyibonile. But at that time, nabona user 90, exciting but sad. Agnes, ezininzi zethu iso liyabona. Yes, definitely God is good all the time. Yes, he is good guys. And njema nditho ndithi andisaliliswa zintlungu, ndililiswa kukumbona uThixo uba wayendisaphi kahle kahle. Ngela xesha kwakumnyama be, ndizonda nalo Thixo, ndingaboni kwale nto yenzayo kwalo Thixo. Yayingathi uThixo ndingamthathela ndizenze ngokwami ezi zinto, yayingathi uyacotha okanye ubhidekile kwayena. Kanti uThixo ulungisa into. Sorry guys, naso isibane sam sifanele sindenzele imihlolo. Sorry guys. Yes, uJeremiah ke guys, chapter 29 verse 11 uthi ke says, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." Ndimbonile ke uJeremiah kule yami impilo. Ayibethuna ndavele ndavukuvuku ngomzuzu. Impilo. Impilo guys. Uthini omnye Joli Nkomo, wow, udlulile ezintweni mntana. Umntana udlulile ezintweni but umile umntana ngokuzinzile. Hayi ndizinzile ngoku lento ndithi amadimoni ayazana nam ndiyawazi. Abenzi bobubi omayeza bayandazi nam ndiyabazi. Ndiyambona uZamabhele impilo. Yes, #impilo. Ndiyazazi zonke ezi zinto guys. So ndiyayibona ke ngokule pressure uThixo bendifakela yona efuna ndithethe. Tyhini Thixo kuninzi. Yazi kuninzi.
Ngasedluleni ke guys, iyaqhubeka ke isidi pha emotweni, imoto itsiba nje, itsiba la mlambo. Ayimanga isidi kaBenjamin, kubo bonke oThixo. Yaqhuba iyaphakama imoto, iyalala imoto. Iyatsho ingoma ngapha ayimanga. Nangomnye you've got, okay, right. Xa sifika ke guys, xa le moto surprisingly kuyo yonke laa nto ibiyimpringile pha ininzi, ingalali le moto ngomqolo, ifika ihlale gxi ngempundu. Xa ndithi ngempundu ke ihlale ngamaviri wayo kuyo yonke. Ndithe qwa ndiyayibuka yonke laa nto eyenzekayo phaa phakathi. Ndiyathi ke ngoku mna mntu osuka kwi-accident eziyi-2 already, kodwa Thixo iyawayintoni ngoku. Yama ke imoto, xa iqala ukuma imoto, ndiphelele ndisibambile istering, uyatsho uBenjamin ngapha ecaleni, kubo bonke oThixo. Yama la moto, finally xa imayo le moto, uyabona le ndawo yecango, xa uvula icango khona, andiyazi ndizayicacisa njani, but ke kwaphuma lapha, ngeba thina sasizawuphuma sobabini nalaa mntana singalimelanga because ndandingenaniksi, so ibindehlela ke kwezi ngozi, ndiphuma ndiphelele nje surprisingly. So le ingozi lo mntana ke ngokwalimala yena apha. So ukulimala kwakhe njengoba ndithi ithe xa imayo imoto, wayelele nolala ke ngoku yena ecaleni, so wakrazulwa le phathi ilapha ngasecangweni, yamkrazula intloko. Imile ke ngoku imoto, wayeka ke ngoku uBenjamin udlala, ndathi ziyabuya ke ngoku. Ndabe sendithi Thixo yintoni? UThixo uthule uthe cwaka. Thule uThixo, thetha ndedwa. Xa ndijonga lo mntana ndiqonda uba i-mindset yam ithi usalele because ebelele njengoba ndidrayiva nje. Ndibe sendimkhwaza. Ndizawuthi Anonymous 2, andifuna umbiza ngegama lakhe, ndimbize Anonymous 2, athi cwaka. Anonymous 2 ndiqonde, hayi ke Thixo usoze umbulala ucinge. Ndizayiphendula ndiyithini le nto yalo mntana kowabo, ndizawuthi ukwenzeka intoni. Umntana oqalayo neye-Cape Town ebe-excited, ubuya ngebhokisi. Ndambamba intloko guys, ndamshukumisa, wayenenwele ezinto ke, ndimshukumisa apha entlokweni uba hayi man, vuka yintoni, vuka, urayithi, sifumene i-accident, mfondini, silibala kulala apha. Xa ndithi ndiyabamba iinwele zakhe guys, zange ndiwubone umbono nje ebomini bam. Ibuya yonke iscalp esi, yabona umphezulu wentloko yomntu, yonke into epha ngaphezulu, ndambamba, yavuleka intloko, wayenekhathikazi othi xa ubamba iinwele ezi ziyasheyikha intloko. Ndothuka, ndatsiba guys, ndabaleka, ndantanda, ndazi uba mandithini. Kumnyama ke, kungabo 2-4 kanje ekuseni, kwakumnyama ke. Ndibaleke ke guys, ndihamba andizazi ngelaa xesha uba ndibaleka ndicima ndiyaphi. Xa ndithi damn, nangumfula, ndizawuwela phi ke ngoku apha, ndifuna ubalekela ke ngoku kweli cala linendlela ndiyokhangela uncedo. Ndibaleke ke guys, ndithi xa ndithi ndiyojikela, ndizame indlela uba ndifumane indawo yokuphumela kulo mlambo sitsibe kuwo nale moto. Xa ndithi ndiyoma phaa endleleni ke, ndiyababona akho moto, kuthulekile, kuthe cwaka. Ndiyandiva amaxesha am, ndithe mna kwakungabo 2-3 o'clock mna ndisendleleni AM already. Sorry, ubani uMendi Sensile uthi uThixo uligoqa emfazweni, akabashiyi abakhe edabini, ndiyanqina mntase. Amen. Akabashiyi abakhe, but xa kusenzeka izinto ngelaa xesha ungafunga mntanam, bakho kwaThixo apha. Ndikuxelela into yoba ke ngoku mna ithi gqike imoto elandela, ndimisa le moto, akho moto emisayo apha, kusesebusuku mos. And ke ngoku I'm thinking into yoba oodrayiva nabo inoba babecinga into yoba hayi inoba ngumarhosha lo uzowumisa. And ke ngoku ndandinxibe isiketi esimfutshane, ndiyandiva mos uba wandifaka izikethini ezimfutshane noTracy, so ndandisendizinxiba, so ndandithanda uba comfortable ke xa ndidrayivayo, ndinxibe into encinci. So inoba bebethi ke bona, mind ke kukho yethu, let's say 3:30, nako ngoku mna ndihamba ndimisa iimoto zabantu at that time. So ngubani ozawumisa at that time? Le nto nditsho uba mhlawumbi babecima ngumarhosha okanye ngaba bantu bahambe besifa endleleni, bavuke izithunzela mos ezaa nto zivukayo phaa ziyoma endleleni, zihambe zihayikha, yonke laa nto. So akho mntu ndimiselayo ke guys, ndiphinde ndibaleke back, ndibuyele back phana, ndibuyele emotweni. So ndikhumbule, sorry guys, hayi ninzi le nto, ndisendangunayo nomfinyana, ndixoleleni. So ndithi ke ndiqonda uba ndikhumbule kwii-movies kwakudla ngokwenziwa kanjani konje xa kukhona ingozi. Ndikhumbule mandibaleke ndibuyele back phana, akukude kule ndawo, funa ndiphinde ndibaleke nditantazele ndiyojikela kulaa ndawo bendiyojikela kuze ndikwazi ukuwela lo mfula. Ndifike phana ndithathe
iskipa ndimbophe lo mntana, ndimbophe ngesiskipa. Yiyo intloko guys, yabona iqanda xa uliqhekezile ulibeka apha esandleni yayityibilika le ntloko, into enjalo. Indoyikisa, ndandiduduzela guys, ndimcenga uThixo, ndithi ke Thixo, kwinto zonke mna sendiqhelile uba izinto zam zivele zimke ndiziluze kube kuninzi kuye le, but ke umntana womntu okomphefumlo wakhe, mna ke ndizawudila naye nale mpilo yam ndingayazi uba kwenzeka ntoni ngayo, but umntana womntu makangafi. Ndizama ufowuna ngapha, ndifowunela back eCape Town uVuvu, ndifowunela amapolisa, akho nto iphumelayo guys, kuthulekile nje, ndathi ndabe ndiqonda uba uzawufana ngumntana. So ndithe finally uVuvu athi uyaphumeleka. uVuvu Vuyokazi Mtsatse, may her soul rest in peace guys. Yo, ndiseza nakwesakhe istory, yo ndizifumene izinto emhlabeni. Hayi, ndithi ndisajonge leyo uVuvunyana afumaneka, bethi uVuvu, no don't worry, ndiyeza guys. Again ke usisi ondim ndandingekabi na-license, ndithe mos ndandidrayiva ndiyofika Cape Town, ndizule ndihambe yona nto ndifuna na-license, ayibona phambili wakuthiwani na. Ndithe ndinenkani mos, and xa ndifuna into ndiyayifuna and ndizayifumana and ndizawuyenza, akho mntu uzandimisa. Ndandinjalo ke naphaa ezimotweni ngelaa xesha ndandifuna uqhuba, ndandiqonda uba izawuba ndiyelayisensi endisokolisayo endizabe ndiyitshona, ibe ninzi le nto. So ndiyiloo ngxaki yomntu ke guys, ndiyingxaki, nditshilo mos uba ndikhule mna ndinobukhwenko obuthile, leyo buleydi buyindixakekise nje, yeah. So ndithi ke guys, uVuvu kwafuneka akhawuleze aphakame, adrayive, aleqise, afike ndandingaseCaledon kanje, while sisaxakene nento phaa, kungafiki mapolisa, kungafiki ambulance, but ke finally ade afika amapolisa. Kwakufika amapolisa kwabe kubuzwa udrayiva, guys, ithi ke ngoku udrayiva ungulo ungena-license, ndizawubanjwa mos mna ngoku apha. Sorry guys, ndizawubanjwa. Wabe ethi uVuvu, ungakulinge uthi ungudrayiva apha. Ndithe mna uThixo uyakuphathela abantu, ungayazi uba qha baziselwana ebomini, but ke yile nto funeka uvula amehlo, uthi qwa uzoyazi uba ubani uzonzani ebomini bakho. Umntu ngamnye makabe nomsebenzi ebomini bomntu uba uzonzani kanye. So uVuvu ke was that person who saved me ke from that day, from kuloo ngozi, nokudrayiva afike, akhawuleze afike, wazimisa ke wathi ibinguye ke udrayiva. Ndabe ndiyasinda ke guys ekubanjweni ngaloo ndlela, otherwise ndandizawubanjwa kuzawucinga fana ndikwazi udrayiva mos, ndibe bendidrayiva iminyaka already ngelaa xesha, qha bendiyazi nje yintoni ingxaki yam nam eyayindenza uba ndingayenzi license, ndandinengxaki nje ungafuni ukuyenza license. So lo mntana ke ngokwafuneka aleqiswe ngehelicopter, kwangazokwazi udrayiva ayofika esaphila. Kwaduduzwa ke guys, wakhweliswa lo mntana, waleqiswa eCape Town. Kwacabe eCaledon ngeke bakwazi umnceda, waleqiswa eCape Town. Andithandazi ke ngoku, ndizincamile, ndibuyele kuThixo ngoku, yazi uba uzinikele. Ndithi Thixo, uba luqobo lwam olufunayo, vele udile nam nje, ubayeke abantu aba-around me, udile nam, because kaloku kwakulaa ngozi yabo ndandihamba nabo Wandi, andiyazi laa nto yenzeka phaa, but ke yenzeka. So sendithi ke ngoku Thixo, xa kucaba ingxaki ndim, ufuna mna noba yintoni, vele udile nam nje straight, sihoyane sobabini, because kuyacaca uba ikhona into efuneka sisikorile apha. Waphila ke guys intombazana, xa so kwafuneka mna ndibuyele back eDurban. Xa iphila ke ngoku intombazana ngapha, kwacaba ikwazi ayizokwazi utravelisha, funeka ihlale eCape Town for ixesha. Ndiba ndisenengxaki kaBhuti Mayeza ondilindileyo kulaa Durban. Imoto yakuloo Bhuti Mayeza ndifumene i-accident ngayo. Izawuthini into yale moto ngoku? Nkosi yam, ndifuna uphuma kuBhuti Mayeza ngoku, imoto yile iphelileyo, ndizawufika ndithini kuloo Bhuti Mayeza? Le moto bendisendibale ngayo into yoba sorry guys, besendibale ngayo into yoba ndiyoyinikela imoto yakuloo Bhuti Mayeza, ndizikhuphe kuloo mabhuti Mayeza, kanti andiyi kwandawo. Yiyo impilo. Ngoku ke ngoku imoto yam funeka itsalwe ibuyiselwe eCape Town, because I was still closer to Cape Town than Durban. Sendingumntu ke ngoku mna obuyela back eCape Town, sendihamba ngebhasi. Imoto andisayiphethanga, le bendithi ndiyonikela ngayo kwenzela uBhuti Mayeza aphume kum, aphume neento zakhe. Ndistake ke ngoku noBhuti Mayeza, imoto yakowabo ayikho.
xa ndifika ubhuti Mayeza wandibhokela, hayi njani imoto katata uyitshayisa. Ayisiyo imoto katata yakho kaloku njena ibiqhutywa ndim imoto, nayithatha isikolokolo sam nathi nizawusihoya mna mandithathe lena and take over ile ntuzana ile installment, of which I did that. So kahle kahle imoto yam. So ingxaki ke ngokuba yayisesegameni lakatatake, kuba kwafuneka ndiyibhatale nto ndiyigqibe before ifakwe kwelam igama. Guys, impilo. So ndistaki nobhuti Mayeza, nemoto ifile ngapha, nefriend yam ngapha nayo istake esibhedlele, kuninzi nje. UThixo uthule uThixo. Ndiyafuna uba uthi go through kwezi zinto ndithi go through kuzo, azizode zifane, but nakwezi zakho xa zibuya, uThixo ayikuba ke kukhona. Qha ulungisa into. Siyapho apho siyakhona, ulungisa into. Ndithe ndisajonge leyo ke guys, intombazana yahlala ke phana eCape Town, le friend yam enguVuvu ke yamhlalisa ke phana kwakhe. Ndithe mna usathana akandiyekanga, uyandikhangela. Mna nestress sefriend yam uba thank you Lord uphumile esibhedlele, ka umenze ke Thixo umntana abantu aphile. Athi xa ibuyela eSouth Africa, sorry ndiphazanyiswa ukuba ndise-UK South Africa, I meant to say from Cape Town to Durban. So ndithi Thixo ndiyacela ka uwenza umntana abantu abuye, andizazi ezinwele ziphithizelayo apha. Ndithi menza umntana abantu Thixo abuye ephelele. So uphilile ngokufe enough, so kwakucaba uzawuhlala inyanga. Guys, la mntana ke into awayenzayo yiyo ha-ana guys, impilo. La mntana into awayenzayo caba wamitha ngeli xesha alibele kugula pha, sorry anqenqe pha kweza bhedi zakwaVuvu. UVuvu ke andiyazi noba ndiyithethele okanye ndiyishiye, mane ndiyishiye. So but ke umntu owayethandana noVuvu ngela xesha waye netshomi eligintsa. Le tshomi yakhe eligintsa baba wabona ke uSne, caba wamthanda ke uSne. Akho uthando ke phofu, zangamthandi. Ubane uBhonti uthi hi Thethe. UVuvu akasekho guys emhlabeni, ndonqena uzithethe ezinye izinto, ndizawudlula nje ndizawudlula kule into andithanda uthetha ngayo because kusekhona ibali lakaVuvu nalo endasinda kulo. Ya kusekuninzi, kuninzi. But ke anyway masithethe ke ngale ntombazana. Intombazana ke ngoku ifumane lo mfana uligintsa. Caba ke kubalwe ngayo ke le ntombazana ngaba bafana, kwathiwa hayi intombazana kuthiwa inothando, ikhangela uthando, bana namantombazana akhangela uthando ebumnyameni. Intombazana ke yazikhangelela uthando, wazifumanela ke elo gentsa, caba ke lali after imali yakhe. So caba livile ke uba kuthiwa uGeli ke unemali. Ekuveni ke uba uGeli unemali, babe sebefuna nebhotile, ba makathenge ibhotile kuzoselwa kuzawuthwani. So bambhanqa ke ngoku, impilo guys. Bambhanqa lo mntana ngoba ndithi umntana unqanelwe uthando, bathi mntana ke ngomasambeni sikuse emntwini. Guys, masambeni sikuse emntwini. Ayikho lento yenzeke apha. Ayivakali le ngozi. uMessi yena usafe, akalimelanga, ubuyele back eDurban. Here you are wena uphantse wafa, so masikuseke ngokulo mntu. Nayo intombazana ihamba, bambhanqile mos. Sabebale ngaye bazosebenza ngaye emalini. Ndinixelela ngabantu basemhlabeni mna. Yithani qwa. Yazi yithani qwa. Kwemkwa naye kwintombazana wasewapha egqirheni elo. Igqirha ke ngoku lobuxoki. Amagqirha obunyani niyawundixolela, ndizawuthetha izinto mna ndizaziyo. Wafika phana ke umntana lo ntombi le kuthethwa ndithetha ngayo uAnonymous 2, xa kufikwa phana bamchaza ke, wachazwa ligqirha, jonga aba bafana babengayihleki bekikitheka after laa nto bayenza kulaa mntana. So igqirha labo ke caba bebesebeliwonishile into yoba uzawuthi zothi xa ifika uthethe uthi. So intombazana ke ngoku icaba ubhanxiwe phana, kwathiwa uMessi lo ebefuna ukubulala, ndim ke ngoku lo ebefuna ubulala uAnonymous 2, ngoba kutheni yena esindile engafumenanga engenaso nescratch, wenze njani yena? Umbuzo wam ke ngoku, xa isiwa imoto guys, senje uba ubudenge bamantombazana xa sekhangela uthando, ungaze ukholelwe ikwekwe oyibona ngoku, ungakholelwa ifriend yakho osowuhambe nayo iminyaka, ukholele ikwekwe, ukholele igqirha ongalazi nokulazi olubona ngoku. So laa mntana waba stupid ke, waba njalo, ndizayibeka ngolo hlobo, waba stupid kwaba njalo. Hayi ke bamsebenza financially, bahamba naye straight. Andazi into ke ngoku mna uba lo mntana uhanjiswa emagqirheni njengoba ndibile ukuba phaa eDurban ndisaxakene nezikabhuti Mayeza. Lo mntana ke ngoku into eyenzekileyo apha, uVuvu ke ngoku caba uxelelwe ngulo wayebhizi naye ke ngokuba jonga
u-Anonymous 2 wenze ukuthi nokuthi uVuvu wayengekho esemsebenzini. Waphambana ke uVuvu waligeza, wayendithanda kakhulu ke uVuvu. Uthini uPhomi, kubuhlungu ngane yam, sendomelele mama Mqhanza, mane ndinikhalela nizawuqina. Cause xa zibuye ezi zinto andiyazi ke kwenzeke ntoni. uVuvu aveke esi story senzeke apha uba uthathiwe Anonymous 2 wasiwa kule nto kwenzeke kanje, idliwe imali yakhe. Abebalisa ke lo mfana indlela esisele ngayo. Untombazana wasithatha wasikhupha wayosithengela noni. Intombazana ke ngoku mna ndiyayifowunela ndiyamtshekha uba urayithi, jonga inetshiki intombazana ayindiphendule ayifuni uthetha nam. Kwenzeke ntoni? Kanti ke ngoku igqirha elo wayesiwe kulo lilo elithe befuna ukubulala laa mesi. Guys, ukhona umntu wakho wayicela imoto uba mayithi xa isiwa iwe ngeliphi icala. How stupid is that? Mna ndingathi xa ndithi xa ndiwisa imoto uba ngubani wakho wawisa imoto atshuze uba mayilale ngeliphi icala, makule mali ebane emotweni. So ubudenge amantombazana ndiza nixelela live, amantombazana zisidenge xa sezisidenge. Wathi esuka apho ke u-Anonymous 2 wahlala ke ixesha alihleliyo ke eCape Town. Akasandithethisi u-Anonymous 2, akasafuni ukundibona because kaloku mna ndiligqirha elikhulu ebelifuna ukumbulala. So ndisuka nakwezo zinto ke guys. uVuvu ke wathi sorongo kakhulu ke ngoba ke uMercy lo ndimazi iminyaka, she's been my friend for years. Wena ke nawe uyifriend yakhe yeminyaka ethile oyaziyo nawo, but ke mna naye siyazana, sisuka kude, sikhonze sonke, siyazana nje. So there's no way in hell nawe xa unengqondo uyibala le nto, uyibala uyicingisisa, ukhona umntu wakho wayikhetha imoto mayiwe kweliphi icala. So ukholelwe ke inkwenkwe ayibone ngala mzuzu, wakholelwa igqirha libone. Kanti igqirha beseliwonishiwe already basiza nesithithithi apha uzusebenze financially. So wasetyenzwa ke wabuya ke eCape Town ebuyela back eDurban engasenayo ke imali idliwe ngabafana. Xa ifika eDurban abafana xa ifowunela iinumbers akusafumaneki kwabona abafana. Ndinichazela ngabantu basemhlabeni. Mna ke ngoku ndiyadlula ke entombini. So laba njalo ke ibali inoba ke ndandikhathazeke ndikhala everyday ndibuza uba kodwa Thixo ndifunane, why izinto ezimbi zisehlela mna ndizikhetha mna oko? Yintoni le nto ngoku ndikuyo? Yintoni lena ngoku xa ndithi ndigqithile kwesa story sala mali, story semoto? Uthini uMaido, asikhisi sisi umntu yinkonxa enetham yes. Yeyi guys, umntu so ndabe ndikhala ke guys, ndiyakhala oko, ndicingana noThixo, ndibuza uThixo iimpendulo. Izimpendulo azikho. Ndiyafika ke ngoku undilindile uMayeza nam njengoba besendiphana eDurban. uMayeza ndixakene naye ngapha, ndixakene nento yaka-Anonymous 2 ngapha. But ke no-Anonymous 2 ngoba ke ndithethe ngoxolo mos, ndithe mna wathi xa isezingqondweni ke wabuya wazocela uxolo because andithi udala eyifunela le nkwenkwe beyidibene nayo phaa. Inkwenkwe ayisafumaneki indawo, imali idliwe yona. So kwacaba ke ingqondo zakhe zabuya ngelaa xesha, wabuya ke kodwa wazocela uxolo ngoba ke ndingumntu woxolo, ndamxolela, ubomi baphinda baqhubeka. Ndisajela ke ngoku nale kamabhuti Mayeza. Yeyi ubhuti Mayeza ndiqonda uba ndizawufuneka ndiyilwilele into ngoku lakhe. Ndiyangcungcutheka, ndiyatshiseka, funeka ndiphumile apha. Ndiyakhumbula ngoku i-birthday kabhuti Mayeza. Kwi-birthday kabhuti kaMayeza ke ndiyaziva ke ngokuba ndiye ndiba close noThixo. Kuyahlangana yazi, because andimyekanga uThixo, ndiyamkhalela, ndiyamcenga uThixo uba kodwa Thixo yintoni lingake endiyenzileyo phambi kobuso bakho uba nditshutshiseke ngolu hlobo. Ubhuti Mayeza ke wayengafuni uyibona into edibene noThixo, engafuna uyibona into edibene neBhayibhile, but wayendazi ke uba ndiyile ntombi yeBhayibhile. Ndiyile ntombi emthandayo uThixo. It's just that ke wandifumana ndikwimeko kwangelaa xesha, yabona ube weak, njengoba nditsho ke iproblem yayiposition at that time. So ubhuti Mayeza ke ndandiye ndithi ke xa ndiqonda uba ndithi kwefinish kubonana nobuso bakhe, because andikwazi umala mos lo mntu ndistak naye apha, namapolisa akho kwandangandinceda ngayo, ndisenjeni nje. So ndithe ke ubhuti Mayeza ke ngelinye ilanga ndathi kwabakhona into ethi xa uthengele lo mntu iBhayibhile, because ndiyaziva uba ndiye ndiba close uba ndizawumshiya lo mntu lo, but ke ukuhamba kwam funeka ndimshiye nento azawusebenza ngayo ngenye imini, because ngelaa xesha wayengekam-understand uThixo and wayengekasoze am-understande because wayesho uba u-above the law, u-above naloo Thixo lowo, akanakwaqesha kanalalo Thixo ekugqibeleni. Kodwa ke xa ndandithi kuye ndifuna uthandaza, ndicela khandiphe ispace, wayendinika kubhuti Mayeza ispace. So ndiqonda uba itshansi yam ke ngoku ndizawusebenzisa yona ukwenzela uba ndikwazi uba abhekele, ndibe bhizi nyhani, ndiye ndithandaze guys, ndifaste guys. Ndabhitya ngomzuzu kubhuti kaMayeza. Sekuyi-4 months ke ngoku yalo mjolo, 4 months kanje.
Uyathandaza uDr Abulembo kazi ngapha akayekanga jonga akayekanga ume ngam yazi ume ngam emthandazweni ucele naye neziyoni yonke ime ngenyawo kuthandazwa ngam ngenxa yomuntu wasemhlabeni. Ndithe sajonge leyo ke ngelinye ilanga ke ndithe ndahamba ke ndaya phana ke kuLoretta. NoLoretta ke siye sahamba ke into yethu sasiyihambile sasibheke ento casino sapha eDurban qha ngisakhumbula intoni igama lale ndawo la casino, but anyway sasiye phana. Sorry guys. Sasiye pha. So ubhuti Mayeza ke uyandikhangela guys. Uphi? Awuthonga uba uyaphi? Hayibo, ndifike njani mani apha? Ndithe mna mos ndingulo wemka kwasekhaya ndina-13 kwafuneka ndiyiphande impilo ngokwam. Ngoku ndizoba nomntu ozawuba ngumama abe ngutatam. Yintoni kanti lena? Uthini uDiyako Isibaya Casino? Ke ewe Isibaya Diyako sasiye phana eSibaya Casino. Guyzini la mfana wayiba ngathi uzabamkelwa zingqondo if uyandifowunela kanifumani kuzawufuneka ndifumane ngoku. Wadriver ke la mfana all the way from Verulam weza ke uza kule casino city sikuyo. So caba yastaka ke imoto yomfana pha endleleni xa ingekafiki eCasino. Jonga la mfana amandla wayenawo wayengathi yi-animal that day. Waphusha la moto la mfana dudududu wayiphusha uba makade ayofika egarage uza kule ndawo ndikuyo uba uzonzana ayaziwa mntu. Wafika ke wadudula imoto wathi wayigalela ipetroli wafika ke ebile ethensi umsindo ukwenye level. Siphana ke eSibaya Casino kukhona ezazinto xa ungena pha egate yakhona kune ndichazela ndiyazi ba zinto izinto ndiyazi xa umuntu ufuna uhamba ngemoto ebalekisa something ezi ziye ziphakame pha xa ungenayo andiyazi banza ichaza ndizithini, but ezanto zihlaba amaviri xa ubalekisa imoto okanye xa uphuma ungafanelanga uyaphuma. So lo mfana ke wangena ke phana eCasino kwafuneka ndiyomitha ke pha kwiparking yebethunana. La mfana into awayenzayo wandiqhwitha kwiparking guys, jonga iwivu. Hey kuyahlekwa noba kubhujiwe. La mfana guys wandiqhwitha kwiparking kwakubuka abantu jonge senza into ezibukwayo. Iwig yami ndandiyithwele yayiwaphana. Niyayazi ke singamalady iinwele zethu ngaphantsi sibuye singabi naxesha lakuzikama okanye kube khona neekawusanyana ezithile phana. Ndaqhunqu ngomzuzu kula casino guys. Ayisandililisi ke ngoku lena iyandihlekisa because I'm looking at myself. Diyako sorry dadewethu. Mfana sendi-right nje. Ndithi mna la mfana wandibhuqa mfana phana kwiparking akandibethanga umfana uba yintoni endiyibethelayo andisoze ndikwazi unixela even today. Wandimura umfana phana ejonga kwabe kuphuma abantu kuyanqandwa phana. uLoretta akazazi noba makanqanda athini sikuxakene nento indithi mna izihlangu kwathi sa yebethuna relationship ka4 months. Ndithe ke xa ndisuka apho walantuza ke lo mfana kwabe sekubizwa amapolisa wabe ngena emotweni yakhe zizama ushaya isidudla phana. Bethunana ushaya isidudla la mfana phana eCasino ufuna uphuma phasi sokwaphakama ezazinto kwacaba akana choice makayimise imoto yakhe because ngoku uzawuphelelwa ngamaviri apha. So indlela abamstopha ngayo ke leyo. So sathathwa ke nalo mfana kwathiwa masihambe siyongenani ke sasiwa kwenye room phana kuthiwa makuthethwe kuba yintoni le kwenzeka ntoni apha. Akakwazi uyichaza guys naye but elifufunyane lakhe dimoni lalabhodi lalindifuna apha esidudwini. Kuthe kusenzeka leyo kwathiwa ke kwathiwa kuzavula icase into ndabe ndiqonda uba niyadlala nina nivulela lo mntu icase nidlalile kanivele nindiyeke. Ndathi uba ungavunyelwana qha uba siyohlukana nalo mfana sohlukane ngoku aphambi kwabantu. Wavuma la mfana guys okay ke kunoba kwenziwe into kuzawubizwa amaposi nentoni as much as uba amaposi bengazomenza nto ke. Come to think of it I think wayezama nje ukuphuma nje phaa eCasino. Wayekwa ke ubhuti waphuma kwathiwa ke iphelile i-relationship ngala mzuzu. Ndaqonda inkosi bawo. Kanti andiliwinanga. La mfana ndahamba ndayolala kwaLoretta kwasa ephana la mfana guys. Zangalale zangaye endlini yakhe wayehleli pha phandle nokha zanganokhe phofu sorry wayestuck pha ku-security walinda kwasemnyango. So walinda u-security olandelayo. I-obsession engaka guys. Linda u-security olandelayo uba makamvulele uza phana endlini yakaLoretta. Hayi ke walantuza wavulelwa andithi u-security ofikayo akazinto mos yena. Bamvulela ke nyhani umfana wangena. Wabecenga umfana kwakhona ndabe ndiqonda yini bawo ndenzeni phambi kobuso bakho ngumndoda etheni lena.
Yho. Siyangena ezintweni guys singaqondanga. Sasuka ke apho kwesi story salento yalo mfana. Yho, lo mfana ke xa ndibuye emsebenzini akandiyekanga man guys, uyandigacela lo mfana. And ke ngoku uyandixelela live ke ngoku uba jonga ndinukiselwa ligazi. Ndinukiselwa ligazi and igazi lelakho eligazi ndinukiselwa lilo. Hayini guys, yintoni na lento, yi-animal lento ndijola nayo apha, yintoni lento? Andoyiki ke ngoku nam ndiye ndisoyika ngoku because like like undibonisa ii-flames umfana, uyazi undibonisa ii-flames. Njengoba ndithi ke ndenze i-research lo mfana kuthiwa amantombazana akahlukani. Intombazana xa wathandana nayo akayiyeki. It's either kuthiwa u-ex-girlfriend yakhe wambeka i-iron etshisayo ethangeni. Mind umhlukumezo ongaka guys. Women they go through a lot. Wambeka i-iron ethangeni. Ekumbekeni kwakhe i-iron ethangeni lo mntana kuthiwa wogqiba kamyeka wambetha guys. So sistory endasifumanayo ke kulaa nto kabhuti kamayeza ke xa ndisenza le research yam. Uthi Nonwabi, that's why after divorce it's been 5 years. Ndiyabonga. Uthini nasana, uthi you want to stay away from boys. They are trouble. But anyway, guys, istory siyaqhubeka. Umakasibu Dr. Bulembo kazonimele ngapha mntanam, ndithe kuwe hamba. Ayikho le nto guys, andazi ndandinethemba ingathi kukhona into ezawutshintsha, ingathi izawutshintsha. And ke ngoku mna ndiyakholelwa mos ndithe kuni ndine-faith esisimanga. Xa ndithandaza ke ngoku ndimane ndithi uba lo mfana mani uzawutshintsha, inoba uzawutshintsha. But ke ngoku andisafuna uba makatshintshele mna, sendifuna atshintshe aqhube ubomi bakhe, andiyeke nam ndiqhube obam ubomi. Nditheke ngebirthday yakhe ndamthengela iBhayibhile. Laa mfana wayithatha laa Bhayibhile guys wayilahla phaa kwaSathana emotweni yakhe, yayompringa iBhayibhile phaa. Wayene engayazi ibisuka apho, yampringa iBhayibhile yam. Ndabe ndiqonda uba ifane yampringa laa Bhayibhile one day uzayidinga mntanam, because ndandisendiyazi uba ndineplan ke ngoku. Sendizazi uba ndiyahamba kulaa Durban, ndiyayithanda elaa xesha iDurban, andifune nova ukuyincama iDurban yam, but ke kwanyanzeleka into yoba mandibe ready. Emsebenzini e-MTN ndibhizi ke ndiyabacenga guys, ndicela nindifumanele i-transfer ndihambe ndiye eJoburg. uFaith ke Mkhize wayehlala wayesemuvile already eDurban, ehlala phaa eJoburg. So uFaith abesithi my friend ndiyacela please come and stay with me. Awukwazi ukuhlala kule meko ohlala phantsi kwayo, because uFaith wayekhona kulaa period sayayiqala le nto yale relationship, but wayewamuva ke. uFaith abesithi ke please izohlala nam. Ndiqonda okay mandizincame because ayizopopa le nto. Ngoku ndibhizi ke ndilinde le transfer. Emsebenzini abandenzeli kwa transfer, kunezitori left and right. Ndabe ndiqonda uba tyhini ndizawufanyani guys. Yho ibali lalo mfana liyandi-exhausta. Khange ndilicinga uba lipacked kanjena, ndilithathe kancinci. So ndapakisha ke ndilantuze ke lo mfana, ndiphinde ndithe mos uba at least wayeyirespecta into yoba xa ndithi kuye ndizawungena kwi-fasting, ndicela akakhandinike ispace sam angazi kwam. So lo mfana nditsho the same thing ke, sendineplan ke, ndivumileke ke kuDr Mbokazi uba hayi ndiyazincama. Sorry guys, ndiyazincama, ndiyapakisha. Mind ke andiyithandi indlu yam. Umtshato wam owaphelayo ufane waphela, at least ke ndasala ndinale ndlu yam ndandihlala kuyo, ifurniture kwakukuhle kwam, ndikuthanda ke guys. Jonga, I had to get rid of everything ngomzuzu ngenxa yomfana qha. Ezi zimpahla ndizozithengisa kanjani? So nantsi into endilibeleyo before siyofika ekuthengiseni impahla. Into wayendithreatenisha ngayo ke ngoku athi andithi une-relationship umntanam wayemthanda. Umntanam wena 6 years at the time. Athi lo mfana una-19 umntanam ke kulo nyaka guys. So wayethi ke lo mfana ke into endizawuyenza njema ucaba awufuna ukuthandana nam, ndizawuthandana nawe inkani uyaxoka. So into endizawuyenza ndizawuthatha lo mntana wakho ndiyomlanda esikolweni, ndithathe nosista wakho, soze uphinde ubanuke guyzini. Yabona ke ngoku i-risk endifake kuyo umntanam, endifake kuyo usister wam, ndingazange ndiyazi uba ndifike kanjani kwakule nto. Kwangulaa sister wam ke phofu owandifaka kule nto, because if wayekhona ekhaya wayekhona endlini ngala mina umntanam alimela ngayo ndandingekho kule nto, because lo mfana wandingena ngomntanam uba niyalikhumbula eli bali xa liqalayo. So wathi ke lo mfana ndizawuthatha lo mntana wakho ndihambe naye. So wena ke ngoku uzawuboma mawuthini. So caba ke ngoku ndizawuleqa apha emva kwakhe ndikhangelana nomntanam, ndikhangelana nosister wam. Kwacaba ayikho enye indlela. Jonga ke ngoku mandithathe umntanam ndimpakishise ahambe ayohlala notatakhe okungcono. Ndiyakhumbula iflight, ndamthengela umntanam iflight, kwafuneka atravelishe yedwa all the way from Durban to Cape Town, ena 6 years enjalo.
Impilo bafethu. Wemka ke umntanam. Ndasala ndingenamntana ke ngoku. Ndahlala ke nalo sister wam. Noko yena semdala sizawuzama uba sawubona uba sawenza njani, but kwakukubi. Ndathi kuye ke naye, ngoba naye nguye lo ndifake kule meko, ilaa hambo wayihambayo yayingacacanga. Ndampakishisa kwayena ndathi makakhathwale umthwalo wakhe abuyele ekhaya, ndizoba ndedwa ndidile naye ndindedwa le nto kungcono, kwenzela uba le bheyithi ifuna ukwenziwa apha ngamadimoni ndiyimele ndindedwa. Wemka ke guys usister wam, ndasala ke ndedwa nditubhana nento yam nje. Ndithe ndisajonge leyo this dude so ndithengile ke ngoku itikiti lam ndiyazawuya eJoburg. Xa ndigqibele ke uthenga itikiti lam kukho nenye intombazana ke ngoku kwakusemnandi awayeze naye wayicelela indawo yohlala phaa endlini. Yayitshomi yakhe ke, ndayivumela le ntombazana uba mayihlale phaa endlini. So uyabona le nto uba uziselwe umntu ngumntu niphele niba ne-relationship more than lo mntu ubuziswe ngayo. So kwaba njalo ke into edibene nam nalaa ntombazana, savele saba close kakhulu, sazii-sisters ngomzuzu phofu ebeze naye lo mntu. So ndapakisha ke, ndamxelela kuba kwenzeka ntoni, ndathi jonga girl, kuzawufuneka uzikhalele indawo, ndiyahamba apha. So impahla zam ndiyazithengisa uba no, that's why after yabe sendiyifundile lena. Yes, so ndapakisha ke guys, ngeli xesha ndithe kuye mos ndithe kuye ungezi endlini ndiyafasta. So ngela xesha ndiyafasta ke nyhani, but ke esona sizathu yayingekuba nayo i-fasting this time, ndandidinga ixesha kwenza uba ndizawukwazi useklisha izinto zam. Apha ke ngoku ndizazithengisela bani impahla, ndineentsuku like noba ndandino-2 days kuphela. So ezinye izinto ke ndakwazi uthengisa endizithengisayo, mind umzi wonke ndaphuma nelawuzi 10,000. Umzi wawurayithi unento zonke, enento zonke. Hey guys, I lost a lot. I lost a lot. Ndaphuma no-10,000. Umzi ubugcwele ifurniture. Umzi ifurniture leyo endandisayibhatala at the time. But ke into eyayibalulekile impilo more than impahla, ifurniture zonke zazinto, imaterial uyawuphinda ubuye udibane nayo ethubeni. So yayi-matter of uchoose life okanye uchoose imaterial. Ndapakisha ke guys, ndilithengile itikiti lam ndiredi. Ngela xesha ndiredi ke ngoku emoyeni ndiconnectile, ndiyaziva ndisemandleni ngoku, amandla abuyile. Xoli Phephisa sithandwa sam, enkosi sithandwa sam, enkosi. Ndithi ke ngela xesha ndabe ndiziva uba amandla abuyile, ndomelele ngoku, because ndandifasta ke nyhani at that time. Nje mandithe makakhange ndinike ispace. Ye guys, ndithe ndizawulala ngoba busuku bangala mini ndibe indlu seyi-empty ke ngoku. Yayiseyi-empty indlu, ndiphise ngazo ezinye izinto, ndaphisa ngazo because kwakungekho xesha lakuthengisa. Ndaphisa ngazo, ndandilele phantsi guys, ndandingenayo nebhedi, ndilele phantsi. Kumzi obumhle uno-2 bedroom, ilikhaya liphelele. So ndandilele phaa phantsi, akho nto. Ndithi ke into endayenzayo, uThixo ke uyathetha. Mna ke uThixo uba nazo ezaa conversations nam, andazi nina. Uthulathule apha athethe khona athethe. So kwaba khona into ethi ke ngoku pakisha, thatha iibhegi zakho. Iflight yam yayizofika ngo-12. Ndizohamba ngo-12 ke eJoburg. Kwaba khona into ethi awuzolenza ixesha, u-12 uyawufika sowufike kudala wena. Thatha iibhegana zakho, tshintsha itikiti lakho, uhambe as early as 6 a.m. ukhwela iflight yokuqala 6 a.m. Ndim ke ngulowo, ingathi ndibulele umntu guys eDurban. Ndaphuma ngosomvana, kufuneka ndipakishe iibhegi zam, ndifokofile, ndiyazi ukufokofa, ndafokofa kahle kahle xa ndimkayo eDurban. Ndathatha iibhegana zam, so njengoba ndithe kukhona elalizwi lathi tshintsha le flight, ikhawulezisa, ukhwela iflight ka-6, seka-12 o'clock uzofela la. Ndafowuna nyhani, ndalitshintsha itikiti lam, ndalifumana laka-6 o'clock, ndagcwala indlela, ndimka ke guys ngolo hlobo eDurban. Ndayokhwela iflight yam, ndarhuqa. Ngo-8 o'clock ke ndandisendiseJoburg. Laa mfana guys, niyandiva, bendithe kuye ndikwifasting, makangezi endlini yam, njema ebeqhela ukundirespektha, that day zangandirespektha. Waza ke laa mfana ke ngo-8 o'clock, uThixo into awandibalekisa kuyo, awandisindisa kuyo. Ngeningekho nam ngoku nithetha nam apha, ngendandifile. Siphe sihle, what a strong woman. Sorry sis. No, kurayithi mntakwethu, sekurayithi. Ndithi ke ndafika eDurban, ndathi ndihlika mna eflayithini yabe isitsho ifowuni yam. Guyzini, iyakhala ifowuni yam. Ndabe ndizixelele ke ngokuba andizophendula kwakhole.
wayifowuna eqala ngenamba yakhe, ndathi andizoyiphendula. Wafowuna ngenamba endingayaziyo, andaphendula. Ndathi wow, lo mfana. Kanti lo mfana guys, amadimoni ayawusebenza ngawe eze ngumntu phofu. So caba lo mfana ke uvukile, naye uvile zakhe izinto zimxelele, njengoba nezam zakwamoya zindixelele uba pakisha, vuka, tshintsha itikiti, vuka, hamba, yithi. Uthini uDinewo, yo ndingene late sana kulo live. Don't worry Dinewo, izawufumaneka into i-recording phana ke, uzayifumana xa ndigqibile nje apha kule nto ku-TikTok. If awuyifumani khona, uzayifumana enye ikopi yayo phaa ku-YouTube. Ndikhona napha ku-YouTube, ndinganifumana nakhona. Yes, xa ningakwazi undifumana apha, yes, izawuba khona phaa naku-YouTube naku-Facebook, izawuba khona. You've gained a follower. Thank you, darling. Thank you, Etbuli. So, ndithi ke sana into yenzekileyo ke. Xa ndifika ke eDurban, so ndinothi eDurban, eJoburg. So lo mfana ke caba ufikile phana endlini, uvuke ndithe mna ezakhe izinto zimxelele, nezam zingixelele, ngumoya, lidimoni, kuyagilwana mfana. Ufikile ke la mfana pha endlini yam ngo-8. Xa ifika akusanuki kwamna, indlu ngu-house to let. Yo, hayi ke wagula ke guys, wagula. Izinto zakhe kuthiwa wayengathi uzamkelwa zingqondo. Wabhabha la mfana wayofika eMTN, kuthiwa eMTN wayedimanda esithi uphumesi. Ayini guys, amadimoni. Because yayingasengomntu laa nto, yayilidimoni laa nto ndandidila nayo phaa. Abe kuthiwa jonga, kuba ngathiwa akho Messi apha, uMessi akasasebenzi apha. Uthini uThandeka, you such a young, beautiful, strong woman, my daughter. Enkosi Thandeka, enkosi, ndiyabonga. So kuthiwa ke wafika ke wadwanguza lo mfana phana ke MTN guys. Kuba ngathiwa makwakufuneka abizelwe i-security because wayengena ngenkani phakathi eMTN. Yintoni kanti nalento bendiyidata apha? Wathathwa ke uGuy wakhutshelwa ngaphandle ngomsindo ke omkhulu ngama security aka MTN. Wabe uyahamba. Hayi ke kuthiwa wayedwanguza ke ngokuphana kula Durban. Hayi ke ayitshomi zam, akho umuntu wayenenamba yakhe, akho umuntu wayengamfonelanga. So kanti lo mfana olalong ndibhizi naye, uthini uWandi, yayingumlingi umlingi ongaphezi. Unontyatyambo uthi God is good all the time, my baby. He is good guys. Yo undisebenzele la Thixo, ni-understand nina. Ethi Wandi business woman. Bafethu, hayi ngeke. Umlingo ongapheziyo ndimfumene mna emhlabeni, anizazi izinto bethunana. So ndizanichubela mna iindaba zam, izinto endidlule kuzo. Yo ndidlulile ezintweni. So ndithi ke mna ke umfana ke ngoku caba njema lo mfana ndibhizi naye, umane ethatha ke ifowuni yam. Ndandingenayo mos into ethi mandibe ne-password neentoni. Nditshilo mos mna ndibuye ndithembe too much, ndibe nguhatana othile andiyazi ndidalwe njani. But ke anyway, so lo mfana caba wayethatha ke zonke iinamba zezetshomi zam. Hayi ke zange bakubona ukuphumla. The time efika ndingekho kwa-MTN wayefowunela kwaSani efuna uMessi apha, bazawuza noMessi wakhe. Hayi bo, sifike njani na apha na guys. Ndakabawo. Diago, you are beautiful my sister. Thank you Diago. So into eyenzekileyo ke ngoku apha, uGuy ke ngokufonela wonke umuntu. Abaphumlanga ke tshomi zam guys, bafuneka bandibeke apha ingathi ndimke neento zakhe. Ndathi ndisajonge leyo ke ngoku obubusuku bangalo mini, ndifumana i-call ke ngoku kule tshomi ndithi yayize naye phaa kwam phofu, uze ndaphela ndiba close netshomi more than yena ubhuti lo. Bhuti Mayeza, asingalishiyi igama lakhe apha ecaleni encanga kubhuti Mayeza. Siyafona ke ngoku sisi, uthi yeyi Messi usengxakini. Lo mfana ufuna ukukulimaza mfana, ukufuna apha. Ndithi uzandifumana phi? Uyayazi ke mos yena uba sendimkile. Usesi uthini chomi, sifunda comments, shame siphangele. This is interesting. Nizayifumana ivideo guys ephelele. Xa ndigqibile ndizayifaka phaa ku-TikTok, enye ndizayifaka phaa ku-YouTube, enye phaa ku-Facebook. Yes, libali lam ke elo guys. So athi ke le ntombazana, yeyi usengxakini woman, kube ngathi uyaqinisa kulo mthandazo wakho. Lo mfana ukufuna kakubi. Uthi ke ngoku into azawuyenza, uza kuyela kwaNongoma guys. Zini kwaNongoma, kukwabani kwaNongoma?
kulo mayeza aserious wona phezu kwala caba undisebenzisela wona. So into eyayimcaphukisa ke xa selifumaneka ibali lo mfana into yamdwanguzisa mpela yile yoba uqhelile amantombi ukuwakhontrola ngamayeza wakhe. Na udibene nentombazana ke ngoku engagobiyo, intombazana ke ngoku enothixo wayo ecaleni, intombazana ke ngoku athe zizame ezi zinto zakhe azisebenzi. Le nto yayimgulisa kungcona le madimoni wakhe aqonda uba sivele siyibulale le ntombazana kube kanye. So laa nto nayo ezaa nto zakhe azitya zala mayeza wakhe loo madimoni, loo nto yayiyo ndingayaziyo xa ndiyichaza ndithi yintoni na. So zathi zokundibona zanxanelwa ke igazi lam ngoba kaloku ndiyasokolisa kule ndlela lo mfana ebefuna andiphathe ngayo. So kwaba njalo ke guys. Ithi ke le ntombazana, so uyelwa konongoma ke ntombi, so ucele mna ke uba ndimkhaphe. Hayini guys, abantu basemhlabeni, ucela mna uba ndimkhaphe ndimse kwanongoma. Hayini guys. So caba imoto yakhe ayimniki ingxaki, njengoba icela le ntombazana ke uyicelela into yoba intombazana mabaqhube imoto yale ntombazana bayofika ke kwanongoma kuyothakathwa. Mna ke guys apha ndithe mna amadimoni ndiyazana nawo, amayeza ndiyazana nawo, nabo bayandazi, siyazana kahle kahle. Oh, sorry guys. Ndifike ndilantuze iyatsho ifowuni yam ayimangi mini yonke, kuzi-private calls zitshomi zam ngapha ziyafowuna. Yes, sisengxakini asazi sayithini le nto, ufakazi oh shucks, I just jinxed it, but anyway it is what it is. Uthi omnye, hayi wawufumene ibulawo wawufumene ibulawo uqobo inene ya libulawo uqobo, yo bafethu, yo andiyazi laa nto ndandidila nayo phaa. But ke anyway ke caba kuhanjiwe ke untombazana ke uthi uba yeyi kwacaba xa ndithi kuye mna hayi andizokwazi ukuhambisa apho mna. So caba ukhangele enye itshomi waququzela wayifumana imoto elandelayo. Wayotshona ke guys umfana kwanongoma uyothakatha uMercy Makwelo, umntana kaThixo, kuyothakathwa mna lo. Wafika ke khona umfana, hayi ke wayenza into yakhe mfana, kwathakathwa kwagqitywa ke apho. Wabuya ke ubhuti enegunya, ubhuti Mayeza wabuya enegunya elikhulu eliphezulu esithi ya enobusaphila uzazibona mntakwethu. If kufuneka ezibonile makabone, but ke okusalayo mna ndizawuthetha le kufuneka ndiyithethile ngoba kufuneka kuphilile ophilayo, kufuneka kusinda osindayo. So andiyazi uba kuzawuphinda kuthiweni, bazivele zilime eziyetyeni, silapho ngoku. So into eyenzekayo ke undithakathiwe ke ubuyile ubhuti waba excited ke wabalisa umthakathi wakhe andenze wona. Igqirha lakhe ke limchazela into yoba ungawari, akekho kude lo mntu uzawubuya ngeenyawo. Mind ke guys, Joburg to Durban ndizahamba ngeenyawo, ndim lo kuthiwa ndiza kwenza loo nto. Hey amadimoni, ndim lo kuthiwa ndiza kwenza loo nto ngeenyawo all the way from Joburg to Durban. Ndafika ke eJoburg guys, itshomi yam ke uFaith wandamkela, zabe zibuya ndiziva nje emoyeni uba ya kuyahanjwa ngoku. Yabona ngoku kuzawushiyana ukondla, xa kuthethwa isiXhosa kuzawushiyana omama ukondla. Ngapha ngamayeza, ngapha nguThixo, so kuzawuhluzwana apho uba kubhekwa kweliphi icala kanye. Hayi ke ndabe ndiziva bajonga ipower endinayo ime ngenyawo. Oya bendifunda le comment sendiyifundile. Ipower endinayo at that time ndiyaziva nam ndigcwele ndiphelele ngoku. Yes, because ndandingena choice, kwakufuneka ndiphelele ndikhawulezisa. The ndisuka apho ke guys, silale ke noFaith ke itshomi yam phaa ebusuku, sasishera ke ibhedi. UFaith ke wayehlala netshomi yakhe, so sasihlala eromini yakhe sishere ke ibhedi. The xa silele ke apha uFaith noba uphanga bo-12, uphanga bo-12 ndithe kukhala izinto guys ezoyikekayo zona. Ifowuni oko yayikhala imini yonke, qha into endingazoyenza kucima ifowuni yam. Andizoyicima ifowuni yam, ifowuni yona yam qha ndizoyiphendula qha. So from that day ke ndandingusise kufuneka ndingaziphenduli iinumbers endingazaziyo, ndandiphendula only iinumbers endizaziyo. Itshomi zam again ezisele eDurban zazisentweni, kwakufuneka ziphendule zindazi uba ndiphi na. Ngapha ecaleni ebusuku ke phaa ndithi mna kukhala izinto endingazaziyo. Andiyazi uba ibinguphathi bani lo wabe ndinibalisele kuye into yoba zakhe zakhala izinto endingazaziyo. Intombazana eyayinedimoni eyayizolala kwam. Kwakukhala ke izinto ezifana nezi zazikhala phaa. Andazi noba ngupart 3 okanye ngupart 4, andikhumbuli guys, but ke xa nimamela ezi video zam nizazifumana neso istory. So ndithe mna amadimoni ndiyawazi nawo amadimoni ayandazi, so kuyagilwana ngoku straight. It's one of those days kwakufuneka kumuye
neenyawo emthandazweni. Zikhale ezi zinto uFaith awuyike uFaith athuke athi Mercy zintoni ezinto zikhalayo sizange safumana ezi zinto thina apha eJoburg kwaze kwafika wena ndaqonda uba ya sure. Ufika emizini yabantu kukhala izinto ezoyikisayo nama ndingakwazi ukuzichaza but ke at the time sasiyazi sobabini bandiyelwe kwaNongoma ke guys. Sasiyazi sobabini uba kuyathakathwa kudlalwa ngoku. Sasiyazi sobabini into bafuneka ube ngathi umuntu uyazonyusa ikawu semthandazweni. Ndim ke lo funeka bengathi uyonyusa. So zazibuya ke bafethu. I prayed bobusuku bangaloo mini. I prayed. Yazi uthandazo uthi uzive bu-empty. U-empty uthandazela u-empty. Kwathi cwaka. Zathula izinto zakwaMthakathi zakwaNongoma. Kwathi cwaka. Uthini uDiago please reply. Uthini ngiyaphuma ngiphuthuma somewhere. Ungubani ku-YouTube. Oh gosh. NdinguMercy Makwelo at what 326. So that at Mercy Makwelo 326. Yeah, but nje checka nje igama lam Mercy Makwelo okanye apha kule nto Diago apha ku TikTok uzanifumana nje phana uzayifumana khona le video uzayifumana iphelele nje yonke. Yes. Napha ku YouTube ke izaba khona na ku Facebook ikhona ndinguMercy Makwelo nje igama lam ndilitshintshe linjalo nje yonke indawo. Sure ke but sorry sure Diago. Ndithi ke into yenzekileyo ke guys zikhalile ke ezi zinto njengoba ndithe ndathandaza ndagqiba kwathi cwaka. uFaith akoyiki umntana abantu uxakene nento akayazi lento. So amadimoni ke guys akungoku andigejisa. Abathakathi akungoku bandigejisa but kunqoba bani uThixo. Ndikule UK namhlanje 2 years down the line amadimoni ase-South Africa hambe nam straight azikakapheli ke indaba zam hey azikakapheli kusekuninzi. So yisabe ke iyaqhawuka ke kanjalo ibhobhile. Every day ke kwakufuneka ke guys ndiyathanda ndihlale kula mthandazo. Ndiyathanda andithandi ndihlale emthandazweni. Abanye abantwana bonwabile nje bayagroova bayathina andinayo leyo chance nafuneka ndihlale emthandazweni. Ladlula ke ixesha kwathi cwaka ke ethubeni. Hayi few months down the line ndishoba lo mfana inobude waphuma kumuzi sifanele nentombazana ubomi buyaqhubeka ndidlalile akaphumanga kwakum. Usaqhubeka lo mfana usandikhangela. Hayini guys yayisisibetho yabona isibetho ilento ndadibana nayo pha kula Durban. Laqhubeka ibali lalo mfana. Ndahlala ke noFaith sahlala phana noFaith unyaka sobabini sihlala phana kula Joburg 2012. uMTN ndimncamile ndawushiya umsebenzi andiphangeli ke ngoku guys. Ndithe mna uAnonymous 1 owayethunyelwe nguThixo kwayena ecaleni kwam again wayesupportive uAnonymous ngendlela esisimanga engandiyekanga ngeza scriptures ndithe kwakhona iperiod awayekhe bandidika ngazo ngezi scriptures zakhe engandiyekanga naye abe ethetha ngoThixo wakhe. So ndandimdinga ke at that time ndifuna kanye lo Thixo. Yes ngoba iposition endandikuyo ndandingazosurvive too if there was no God. So hayi ke wandiqhuba umntana enkosi hayi wandiqhuba wahamba nam guys wahamba nam nje kula Joburg. Ndithe ke ngoku xa ethubeni ke ndiqonde hayi 2023 yeah 2023 ekuqaleni pha ndiqonde hayi So 2012 ngendlela ezazibuya ngayo niyavuba ke ngokwezinto ezindehlelayo ndisengumntana esikolo ndisafunda ndikakabiyo le social worker ndinayo 10 years down the line ndandisesi student. I think I was doing untoni 3rd year yeah I think ndandilapho. So ndiyafunda kuyo yonke lento zezinto zindehlelayo ngoku andiphangeli as much as bandine bursary ndizawusurvive kanjani. uFaith akazokubona senexhegwazana elifuna uhoywa nguye ndabe ndiqonda nje kuzawuqala uchuku apha because lokho into ze-friendship kwazona zizodwa if awubeki into etafuleni ugqibela kumnandi ubone uchuku luqala phantsi. Ndaqonda no ayikho le into kuzafuneka ndipakishele apha ndihambe ndibuyele kwam. Ndithe mos indlu yam eCape Town ndandingekayithengisi ndandingayithengisanga ndingavumi ngayo ndithi no andizoluza zonke izinto yona mayisale kodwa. So into endiyenzileyo ke njengoba ibingabhataleki indlu abantu behlala berenta bengarenti xa bethanda ndimncinci mos bayandidelela aba bantu bayayithatha imali yam bangandibhatali. Ana guys abantu basemhlabeni yo ndikhokha amandla xa nimane nindibona ndiphefumla kanje cause kusekuninzi.
So ndayithengisa ndathi ke ndaqonda uba ndiyanikezela ngoku apha because andiafodi, zininzi mane izinto zindehlelayo. So into endiyenzileyo ke ndiye ndathi, you know what, uthi nonwabi, yho abantu mntase, hayi jonga umntu yingozi umntu, yabona umntu yingozi enkulu. So into eyenzekileyo ke ndiye ndathi into mandiyenze apha mandivele ndizincame ndithengise laa ndlu. Mhlawumbi ndiyofuna indawo orenta phana, ndizincame futhi ndipakishe ndibuyele back eCape Town because andifune kumoshakale i-friendship yam noFaith apha. Mane ndipakishe ndibuyele phana ke eCape Town. So kwakukhona ke enye i-agent phaa ebethunana uNjokweni. Ndacela yena ke into yoba yemani kawuthengise le ndlu. Wathi uNjokweni hey guys, uThixo xa iza kusebenzela uthe ndithe nothumela umntu, same as uba xa uzawulimala kuze umntu, akuze isilwanyana kuze umntu. Uthi noWandi umntu unzima yile nto angatyiwayo. Uzawutyiwa kanjani umntu enzima kanje? Ebengeke atyiwe nyhani, awuxoxi xa utshoyo Wandi. So wandincedisa, sorry guys, wandincedisa ke uMr Njokweni owayethengisa ke izindlu. Wathi kum, no andiva kakuhle le nto yoba uthi ufuna uthengisa indlu. Nakhe namva umntu othi uthengisa izindlu guys athi nje andiyiva into yoba uzawuthengisa indlu. Sendithi uba kandiqhelanga, asazani ngolo hlobo, sithethe efowunini nje, ndandimazi uba estate agent qha sagqibela sasithethe efowunini, but uyabona ke eza connections ziza noThixo ke endleleni. So ndafika mna so ndandingumntu ke kufuneka siyobonana in person, ndizawuthengisa ke le ndlu yam, ndiyincama indlu yam guys uba mandiyithengise. Indlu endayithenga ndino-21 years, ngoku kufuneka ndiyincamile ngenxa yamadimoni nobumdaka babantu basemhlabeni. Uthi noNothemba nobulongo bakhe umntu akusindi, unzima umntu sisi. Hayi yana, kaniyeke ndihleke guys. Mzazihleka ezi comments zenu because wow umntu. So wandinceda ke uMr Njokweni guys, samitha ke eCape Town ngo-2012 lowo. Wathi hayi andifuni uyithengise le ndlu. Ubani xolile, divine connection, amen to that. So uyaqala ke undibona in person, undazi efowunini, iphelela phaa efowunini. So sadibana ke ngoku in person. So xa siyixoxa le nto yam yale ndlu, ndimchazela ke la mabali wam andixakileyo noba funeka ndibuqalele ubomi bam because I lost everything in Durban guys. I lost my car, I lost my house, sorry, my property kulaa ndlu ndandiyirenta phana. I lost everything nje, andisaziva noba ndithini, but I lost everything in Durban. Masivele siyibeke ngolo hlobo, I lost everything. So ngoku iposition endandikuyo ndandizawuluza ke ngoku even my house lo yeBhongo ndandiyithenge, ndandingene kuyo ndizawugqiba u-21 years wam ngengomso, nayo kwakufuneka ndiyisacrifice, ubomi kufuneka ndibuqale phantsi ke. So ndancedwa ke nguMr Njokweni phofu owayethengisa izindlu. Akavuma guys umntu kaThixo uba indlu yam ndiyithengise. Wathi imali ndiyayifuna, imali ndiyayithanda, but akuvuma indlu yakho ndiyithengise, and nawe andifuni uyithengise le ndlu. Guys, masivele siyipakeni apha namhlanje. Ndizawuqhuba ke neli bali lam linzima. Yho, amabali am anzima guys, but okubalulekileyo ke ndifuna ukuthi kuni I'm still standing. uThixo guys undincedile ezintweni ezinzima. Ndidlulile ebunzimeni emhlabeni wam, but here I am still standing. uThixo ke ngoku ndiyambona uba usebenza ngam nje straight, akandiyekanga. Yazi akandiyekanga uThixo, ngoba ke kwalonika abantu bam ithemba. Ndimenze ndifuna ulila mfana. Wandi uthi uThixo ungumncedi. Ewe, uThixo ungumncedi. Bye bye guys. Didingi moment.